Mam pytanie do pana ministra. Czy szacowano, jakie mogą być wpływy dla samorządów, które podejmą takie uchwały mniej więcej? Dziękuję. Panie ministrze. Szanowny panie Prognoza. senatorze, nie mamy takich szacunków z prostej przyczyny, ponieważ to jest przepis fakultatywny, który daje możliwości samorządom poniżej 100 000 mieszkańców wprowadzenia takich stref poza dniami roboczymi, czyli w weekendy. I te wpływy będą przychodami gmin, więc to jest również taki aspekt, o którym też wczoraj panowie senatorowie mówili, że to mogą być również dodatkowe wpływy, które będą na przykład wydatkowane na infrastrukturę drogową, parkingową w danych miejscowościach. Dziękuję bardzo.